WhatsApp Burundi, WhatsApp Bujumbura, bimeze biti? Wowe umeze neza, shima Imana. Nawe utameze neza, uraza kumera neza hamwe n'Imana. Hamwe n'Imana byose birashoboka. Wowe utameze neza, hamwe n'Imana uraza kumera neza. Kanda subscribe, uraza kubona impinduka mu mwanya mutoya cyane. Kanda subscribe kuri Gasanga TV. Uyu munsi rero turi mu yindi shusho, turi mu yindi topic, turi mu yindi top, aho naje nateguye top 10 pianiste, top 10 y'aba pianiste batuye mu gisagara ca Bujumbura, top 10 y'aba pianiste batuye mu gisagara ca Bujumbura. Uyu munsi turaza kuganira, muranihanganira, ijwi ntabwo rimeze neza, ariko nabonye to kwicara ndabahaye inkuru inonosoye imeze neza, kubera urukundo mbakunda bakunzi baje. Wowe utarakanda subscribe, koresha umwanya uyikande, urabwize neza. Hamwe n'Imana ukande subscribe n'umutima mwiza. Nubona iki kiganiro kanda subscribe, dushigikirane, kuko taho twagera atari mwebwe. Kora kuri subscribe kugira ngo ibiganiro bikurikira uzawubibona. Tugiye gutangira top 10 y'aba pianiste. Uwa mbere, top 10 y'aba pianiste uri mu kibanza c'icumi, tayari yamaze kuboneka, tayari yahageze, nta wundi ni Bisheba ari mu kibanza c'icumi. N'umugra, sinomwita umupeti, n'umugra, arabizi, azi gucuranga, acuranga mu materaniro, abantu bagafashwa. Ico no kwibutsa nuko aba pianiste, iyi top 10 nazanye, n'aba pianiste bazi gucuranga umukunga, apana izi ndirimbo zitonda, n'abacuranzi b'umukunga, nibo naje nateguye. Mu kibanza c'icenda, tudatinze turahasanga umupianiste babita ngo ni Teze no umupianiste ararenze, nawe azi gucuranga, surtout akubita accompagnement. Abayumbe tuzi kwizina ngo n'abanaziri, barangiza bakaba abanaziri nyine, bagakora ibitangaje, bagasirimba, abantu bagafashwa. Mu kibanza c'umunani, ntiriwe ntinda, turahasanga pianiste kidada from Nyankanda. N'umupianiste nawe ararenze, arabizi, niwe uyoboye muri biriya bice, ziriya ntara za Ruyigi arayoboye, ndetse niyashitse mu gisagara ca Bujumbura aza kubita, aza satura. N'umucuranzi ubizi cane, taza aca ku ruhande, kandi nta multipade akoresha. Mu kibanza ca karindwi, ntiriwe ntinda, ndakubise, ndahasanga pianiste Mandela, pianiste arabizi cyane, azi gucuranga, aza kubita ngo pade, abayumbe bakinaga bakagera mu birere, ibiheko bigafatwa. Sinobona uko nobabwira, uyu muhungu ni igitangaza. Ku mwanya wa gatandatu, kanda subscribe kugira ngo tuze kumugeraho. Noneho ni back to back, Bandika Bandua Lewis. Ku mwanya wa gatandatu hariho Faustin from Nyankanda, ariko ubu nyine abarizwa mu gisagara ca Bujumbura, niho yibereye, ari mu kibanza ca gatandatu, arabizi, azi gucuranga, ni igitangaza.
mu kibanza ko ndakoresha umwanya kugira ngo tugane kuri wa muntu dukeneye, wa muntu mutegereje muri benshi. Mu kibanza cya gatanu nta wundi muza kuhasanga ni Machara Arenze ari mu kibanza cya gatanu. Machara ni pianiste ubizi cyane, ni pianiste ntobona uko nubivuga, ni pianiste agira amavuta, aza acuranga n'umunyamwuka, arasirimba cyane. Mu kibanza cya kane turahasanga pianiste Mugisha ararenze cyane, Mugisha azi gucuranga, amaze kurira indege aje gucuranga mu bihugu byo hanze. Kude chapeau vraiment, turakwemera, abarizwa mu kibanza cya kane. Mu kibanza cya gatatu noneho byakomeye kanda subscribe kugira ngo dukomeze dushigikirane, kugira ngo ibintu bikomeze bigende neza. Mu kibanza cya gatatu noneho byagoranye, byagize uwundi mutwe kugira ngo tubivuge, bibaye ibibazo, bibaye ingorane. Reka tubanze tumutelefone twumva ati iki kibanza uragikwiriye, ariko kubera umwanya reka nsature. Reka kanda subscribe mumenye umuntu bamwita ngo ni pianiste Sabune wa Yesu ari mu kibanza cya gatatu mu gisagara cya Bujumbura. Gifite abacuranzi sinobona uko mbivuga, iki gisagara kirarenze cyane. Tugana ku musozo tugiye kuvuga umucuranzi wa kabiri, nta wundi ni pianiste Ndanyuzwe ni pianiste wamenyekanye mu mukunga, acuranga amamizike. Uyu mupapa ararenze, ubu nyine karaza asa n'uwaza kubirekera aba bana bakiri bato kubera karaza yakura, ariko n'umugabo afite impano kabisa, aracuranga neza abantu bagafashwa. Ni umuntu yagendanye n'abayumbe benshi, ntaco bamuburanye, yarabacurangiye bakeneye padi yayishyiramo, ata padi yaracurangaga. Mu kibanza cya mbere wari utegereje nshuti yanje, ubu utarakanda subscribe kugira ngo uzabone ibiganiro bikurikira hano, kanda subscribe kugira ngo ibintu bigende neza. Nta wundi uraza kunandikira muri commentaire. Jewe namaze gukoresha ubusesanguzi bwanje k'umunyamakuru Lewis Alexandre, ni pianiste Moses uri mu kibanza cya mbere. Moses niwe pianiste wuriye indege aja gucuranga, niwe pianiste umaze kugera muri Kenya agiye gucuranga, niwe pianiste wageze mu Rwanda agiye gucuranga, niwe pianiste wageze muri Uganda agiye gucuranga, niwe pianiste wageze muri Congo agiye gucuranga. Urumva afite ibigwi bitangaje, nta kindi ni ukubera azi gucuranga. Iyo aje kuba atabizi ntaba yarageze aho hose. Pianiste Moses azi gucuranga, niwe uyoboye mu gisagara cya Bujumbura. Mwandike muri commentaire aho navuze nabi, muze dukosorane twese. Mukande subscribe. Mwagize neza kubana nanje, nta wundi ni Lewis Alexandre. Iyi niyo top 10 y'abapianiste yagaragara no munsi wa none. Mutegereze ubutaha nzabazanira abandi benshi, kuko hano nzampacisha content zitandukanye, content zimeze neza, content
sinabona uko nabivuga, birarenze cyane, birarenze. Abo nibo bacuranzi bayoboye mu gisagara ca Bujumbura, nibo bacuranzi ba mbere bayoboye hano muri iki gisagara. Umaze kubona inkuru wabyumvishije gute? Kora subscribe kuri Gasanga TV.